قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وببركته في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الفقيه رضي الله تعالى عنه: وذكر, bân èsebbhuttaghi, أن هذه الكلمات, ponapa saongghuna panèka bânnya'-bânnya' kalèma, مكتوبة, panèka sè ètolès, في حكمة آل داود, è dâlem hikmana Ali Daud, kalowarghâna Daud. وروي, bân ècarèta'aghi, عن أنس بن مالك, dâri Anas bin Malik رضي الله تعالى عنه، أن لقمان الحكيم, ponapa saongghuna Luqman Al-Hakim, دخل, panèka maso' pasèra Luqman, على داود, ing attasè Nabbhi Daud, النبي صلى الله عليه وسلم. Nabbhi Daud, bâkto ka'dinto, èentarè bân Luqman Al-Hakim. وكان, bân bâdâ, داود, pasèra Nabbhi Daud, يسرد, panèka ajhâi' pasèra Nabbhi Daud, الدرع, dâ' ka kalambhi bessè. Baju besi. Ètamoyân bân Luqman, bâkto ka'dinto, Nabbhi Daud teppa'na ajhâi' kalambhi bessè. فجعل, maka adhâddhiyâghi pasèra Nabbhi, فجعل, maka adhâddhiyâghi pasèra Luqman, يتعجب, kasambu' pasèra Luqman, مما, dâri bhârâng, يرى, sè nèngalè pasèra Luqman, يرى, sè nèngalè pasèra Luqman. Ghetton. Polana teppa'na ajhâi' kalambhi bessè. Luqman ghetton. Dengan apa yang dilihat. Dengan apa yang dilihat. Karena ghetton, فأراد, maka ngarebbhâghi pasèra Luqman, أن يسأله, dâ' kodhu atanya pasèra Luqman dâ' ka Daud. عن ذلك, dâri ka'dissa', dâri ka'dissa' يسرد الدرع. Pangarana atanya'a. Tapè فمنعته, فمنعته, maka nyegghâ dâ' ka Luqman, حكمته, ponapa hikmana Luqman. Kebijaksanaannya Luqman mencegah untuk dia bertanya kepada Daud, kenapa menjahit sendiri baju besinya. فأمسك, maka nahan pasèra Luqman, نفسه, dâ' ka abâ'na Luqman. Akhirnya tahan, ta' atanya. ولم يسأله, bân ta' atanya pasèra Luqman dâ' ka Daud. فلما فرغ, maka samangsana rampong, lastarè pasèra Daud. قام, maka jâgâ, maka manjheng Dawudu, pasèra Nabbhi Daud alaihissalam. Manjheng, فلبث, nèka ba' bâdiyâ. فلبث, maka ngangghuy pasèra Daud, الدرع, dâ' ka kalambhi bessè. Marè jhâi', san la marè, manjheng pas èangghuy kalambhi. Dhâddhi Luqman sè atanya molaè ghellâ' neng-enneng. Burung sè atanya. San la neng-enneng, san la èangghuy, san la manjheng pas èangghuy kalambhina, pas ثم قال, maka karè-karè adhâbu pasèra Daud. نعم الدرع, dhinèng sabhâghus-bhâghussa kalambhi bessè, للحرب, panèka kaangghuy aperrang. ونعم عامله, bân dhinèng sabhâghus, ونعم عامله, bân sabhâghus-bhâghussa orèng sè ngangghuy otabâ sè ngalakonè perrang. Harb. Dhâddhi, nè'matta kalambhi perrang nèka kaangghuy aperrang, bân nè'matta kalambhi perrang kaangghuy orèng sè aperrang. Mon orèng sè ta' aperrang, ta' tao ka nè'matta kalambhi perrang, kalambhi bessè. Maksudda Nabi Daud nèka nga' nèka, pas adhâbu nga' ghânèka. Akhèrra, faqala, maka adhâbu Luqmanu, pasèra Luqman. "As-sumtu," dhinèng neng-enneng, "hikmatun," panèka hikmah. Anapa Nabi Daud ma' ngoca' nga' ghânèka? Karena timbul pertanyaan di dalam hati Luqman. Kèng ta' ètanya'aghi burung ka Nabi Daud, kèng Nabi Daud pas langsung èkoca'aghi, "Nè'matta kalambhi perrang nèka, nè'matta kalambhi bessè nèka kaangghuy orèng sè aperrang. Mon orèng sè ta' aperrang, ta' tao rassana nè'matta kalambhi bessè." Mangkana pas Luqman nèka pas nyaot, "As-sumtu hikmatun." Dhâddhi ontong kaulâ neng-enneng ghi' kaulâ ta' nya'-tanya'an. Mon sakèng kaulâ ghellâ' atanya, tarèng kaulâ pas nan ècampolèyaghi. Karena kaulâ ta' onèng nè'matta perrang dâ' remma kalabân ngangghuy kalambhi bessè. Dhâddhi pas ngoca' "As-sumtu hikmatun. Wa qalilun," bân panèka sakonè', "fa'iluhu," dhinèng orèng sè alako as-sumtu. Tidak banyak orang yang diam. Terkadang orang itu berbicara, bertanya, dan berkali-kali. Sakonè' orèng sè ngalakonè diam itu. Justru sè bânnya' orèng yang mangkèn èlakonè èngghi ka'dinto berkomentar. Tidak tahu permasalahannya bagaimana yang sebenarnya, ta' onèng carètana dâ' remma ghânèka pas ma' dhâddhi nga' ghânèka, ro'-noro' akomentar. Itu yang tidak boleh sebenarnya. Pesantren nèka, cah, bisa maju pesantren nèka, mon èdhinggâl pangasona. Bisa maju. Nèka tergantung dari penerus. Orèng laèn jhâ' ro'-noro'. Orèng luar jhâ' ro'-noro'. Mon orèng luar ro'-noro', maka ancor pesantren. Lah, meskipun bâdâ orèng luar ro'-noro', tapè penerus nèka tahan dengan apa yang dikatakan orang lain, orèng luar, lanjut. Tetep, ya. Nèka mangkèn sè bânnya' èlakonè, mangkana dhâbuna Luqman, "As-sumtu hikmatun wa qalilun fa'iluhu." Mangkana sampèyan mon bâdâ permasalahan napa, mon ta' onèng sè cè' jelas, jhâ' ro'-noro' berkomentar, diam saja. "Eh, bâ'na tao, anu?" "Enjâ', ta' tao kok." Marè titik. Karena napa? Karena ghi nèka, pon. Mon pas abâ' sala, abâ' acarèta otabâ akomentar sè sabânnè saongghuna kadhâddhiyânna, maka abâ' termasuk orèng sè afitnah, pas. Qalal qailu, adhâbu pasèra orèng sè adhâbu. "Al-ilmu zainun was-sukutu salamatun. Fa idza nataqta fala takun miksara." Al-ilmu, dhinèng èlmo, zainun, panèka hiasan. Was-sukutu, bân dhinèng neng-enneng, salamatun, panèka kasalameddhân. Fa idza nataqta, maka tatkalana ngoca' sampèyan, abhânta sampèyan, fala takun, maka jhâ' bâdâ sampèyan, miksaran, panèka orèng sè bânnya' bhânta. Sampèyan mon bânnya' bhânta, maka sampèyan calaka' dhibi'. Mon sampèyan abhânta, jhâ' nya'-mènya'. Cokop kala' saparlona, napa sè èkabhânta. Karena èlmo nèka coma hiasan. Kèng mon neng-enneng abâ' ta' patè bânnya' abhânta, maka abâ' salamet. Ma in nadimtu ala sukuti marratan, walaqad nadimtu alal kalami mirara. Ma in nadimtu, tadâ' lamona kasta kaulâ. Ala sukuti marratan, ing atase neng-enneng sakalèyan. Èngatasè neng-enneng marratan sakalèyan. Ta' kasta. Neng-enneng sakalèyan ta' kasta. Tapè walaqad nadimtu bân yaktèna ongghu-ongghu kasta kaulâ. Alal kalami èngatasè bhânta miraran li-bâliyân. Kaulâ mon abhânta li-bâliyân, ghuru sè kasta, poro neng-enneng sakejjhâ', kaulâ ta' kasta, ta'. Ta' kasta. Kèng kaulâ kasta lamon abhânta kaulâ li-bâliyân. Tèmbhâng kaulâ abhânta li-bâliyân pas kaulâ sala, karowan neng-enneng kaulâ. Ta' noro' berkomentar, tako' sala. Wa fi maudhi'in, bân è dhâlem sèttong kennengngan, annahu, ponapa saongghuna Daud, kana panèka bâdâ pasèra Daud, yakhtalifu panèka bhidhâ pasèra Daud, ilaihi dâ' ka Luqman, sanatan è dhâlem sèttong taon. Wa yuridu, bân ngarebbhâghi pasèra Luqman, ayyas'alahu, dâ' kodhu atanya pasèra Luqman dâ' ka Daud. Sèttong bâkto otabâ sèttong taon, Luqman apangghi bân Daud, sè ka'dimma Daud ka'dinto teppa'na pagghun ajhâi' kalambhi bessè. Falamma faragha, maka samangsana rampong, lastarè pasèra Daud. Ini laèn carèta maksodda nèka, ca. Kan pajhât sanèka. Bâdâ sè adhâbuwâghi riwayat ukhra nga' nèka, riwayat ukhra nga' nèka. Falamma faragha, maka samangsana rampong pasèra Daud minhu dâri yasrudud dar'a. Minhu dâri ajhâi' kalambhi bessè. Labisahu, maka ngangghuy pasèra Daud dâ' ka ad-dar'a. Wa qala, bân adhâbu pasèra Daud, "Ma ahsana hadzal dar'a." Ma ahsana, kasambu' bhâghussa, hadzal dar'a, dâ' panèka kalambhi bessè. Lil harbi, kaangghuy aperrang. Ghetton ghulâ kabhâghussa kalambhi bessè nèka. Akhir faqala Luqmanu, maka adhâbu pasèra Luqman, "As-sumtu," adhâbu dâ' ka lafat as-sumtu dhinèng neng-enneng, "hikmatun," panèka hikmah, "wa qalilun," bân panèka sakonè', "fa'iluhu," dhinèng orèng sè ngalakonè as-sumtu. Hadza, dhinèng panèka, panèka katerrangan, panèka kaul dhâbu, min kitabit Tanbihi, panèka sabâgiyân dâri kètab At-Tanbih. Artèna carèta nèka, sè èalamè sareng Nabbhi Daud bân Luqman Al-Hakim, nèka katerranganna bâdâ neng è kètab Tanbih. Wa amma ma bân anapon dhinèng bhârâng, wa amma ma bân anapon dhinèng bhârâng, ba'dahu sè samarèna emma, minal abyati dâri bânnya'-bânnya' bait, falaisat, maka panèka tadâ' ponapa abyat, minal kitabi dâri bânnya'-bânnya' kètab. Qala ba'duhum, adhâbu pasèra sabâgiyânna ulama. Yamutul fata min asratin bilisanihi, wa laisa bimautil mar'i min asratir rijli. La tantiqanna bima karahta farubbama nataqal lisanu bihadisin fayakunu. Yamutul fata, matè pasèra na'-kana' ngodâ, min asratin, dâri tatandhung, tergelincir, bilisanihi, kalabân lèsanna fata. Wa laisa, bân tadâ' ponapa maut, bimautil mar'i, kalabân matèna orèng, min asratir rijli, panèka dâri tatandhungnga soko. Orèng bisa matè kalabân tatandhungnga lèsan, tapè tadâ' carètana orèng matè kalabân tatandhungnga soko. Sè èkoca' matè, sè èkoca' matè kowa ancor dâlem odi'na, ca. Tadâ' carètana orèng ancor è dâlem odi'na nèka karna tatandhung soko, Tapè bânnya' orèng ancor odi'na karena tatandhung lèsan. Tergelincir di dalam berkata-kata, salah di dalam berucap, akhirnya jadi bahaya. La tantiqanna. Jhâ' ngoca' ongghuwân sampèyan. Bima kalabân bhârâng karihta sè bâji' sampèyan. Farubbama nataqa, maka terkadang abhânta ngoca' al-lisanu ponapa lèsan, bihadisin kalabân orèng sè acarèta, fayakunu, maka bâdâ pasèra hadis. Wa li akhari, bân èkaandi' syi'ir sè laèn. Ya kan, syi'iran nèka aja. Wa li Hamid ibn Abbasin, bân èkaandi' Hamid bin Abbas. La umruka ma syai'un alimtu makanahu ahaqqu bi sijnin min lisanin mudhallalin. Ala fika mimma laisa ya'nika sya'nuhu. Bi kuflin wasiqin haitsu kunta fa'aqfuli, faqfuli. Lanjhâng syi'irra ka bâbâ. La umruka, demi omorra sampèyan. Ma syai'un, tadâ' ponapa sèttong-sèttong. Alimtu, sè onèng kaulâ, makanahu, dâ' kakennengnganna syai', ahaqqu, panèka lebbi nyata, bisijnin, kalabân penjara, tahanan, min lisanin, dâri lèsan, mudhallalin, sè èèna'aghi. Tadâ' carètana tong-sèttong è dhunnya rèya. Maksodda sanèka, jâ. Sè engko' tao, dhâbuna Hamid bin Abbas. Sè lebbi èna' katèmbhâng penjara, apa? Bâdâ lèsan. Tabellâ cara lèsan. Mon karo penjara dâ' iyâ, belum tentu orèng rè èpenjara kèng karna salana lèsan. Tapè mon lèsan sè sala ngoca', akhèrra bânnè ghun karo èpenjara neng è sèttong penjara. Tapè kaodi'ân kaulâ bân sampèyan èpenjaraaghi bân orèng, ècap jhubâ' pas, oh, rowan lar. Jhâ' kanca'an bân ro, aro sara ca'-paca' konca'an. Nèka sè èkoca' pembunuhan karakter mon samangkèn, jâ. Dan mungkin bisa èlaporraghi, orèng mon afitnah, bisa èlaporraghi ka polisi, pencemaran nama baik atau pembunuhan karakter. Sih, pembunuhan karakter. Abâ' jhubâ'aghi nyamana orèng mangkèn bisa-bisa èpenjara, bisa èlaporraghi. Ala fika mimma laisa ya'nika sya'nuhu. Ala fika, è ngatasè lèsanna sampèyan, mimma, dâri bhârâng, laisa, sè tadâ' ponapa ma, ya'nika, panèka aghuna dâ' ka sampèyan, sya'nuhu, ponapa kabâdâ'ânna ma. Tèngkana emma. Bikuflin, ketika bânnè ta, tapè ba. Sè bhender. Tan ghâbây harkat bân sampèyan otabâ silang. Tambâi ba di bâbâ. Bikuflin, kalabân totop, wasiqin, sè bisa èparcajâ. Haitsu kunta, è dâlem sakèrana bâdâ sampèyan, fakfuli, maka notopa sampèyan. Ala fika mimma laisa ya'nika sya'nuhu, bikuflin wasiqin haitsu kunta fakfuli. Farubba kalamin qad jara min mumazijin. Farubba kalamin, maka bânnya' bânta. Qad jara, sè ongghu-ongghu ajhâlân ponapa kalam, min mumazijin, dâri ajhâ'-ghâjhâ'. Ongghu-ongghu pajhât, awwalla dâri jhâ'-ghâjhâ'. San la aghâjhâ', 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 pas tabâlâccar, akhèrra bâdâ sè parasaan. Tabâlâccar, bâdâ sè sakè' atè. Bânnya' orèng abânta, kèng awwalla jhâ'-ghâjhâ'. Tapè fasaqa, maka aghâring ponapa mumazij ilaihi dâ' ka kalam sahma khatfin, sahma khatfin, dâ' ka pana kamatèyan. Pana kamatèyan. Mu'ajjalin, sè èkasusuwaghi. Akhirnya karena ampon tabâlâccar oca', maka terkenalah panah sakè' atè, Mas. Si panana dâri kamma, dâri oca'na orèng ghânèka. Tajam bagaikan pisau. Walas, ghânèka lam bânnè lam ghânèka, jâ. Lam nyambhung ka as-sumtu. Walas sumtu, bân dhinèng neng-enneng. Yèktèna dhinèng neng-enneng. Lam, bânnè lam alif, tapè lam nyambhung. Ya, jhâ' kalèrowaghi kè musannif, percetakan sè sala. Walas sumtu, bân yèktèna dhinèng neng-enneng, khairun, panèka lebbi bhâghus, min kalamin, ètèmbhâng oca', mumazijin, sè ajhâ'-ghâjhâ'. Neng-enneng nèka lebbi baik ketimbang ajhâ'-ghâjhâ', ha' jârâha' bân kancana, pas dhi-budhina bâdâ sè sakè' atè. Karena terkadang dâri oca' sè ajhâ'-ghâjhâ' ghânèka dhâddhina pas nan bisa dhâddhi oca' sè menyakitkan. Kan tèmbhâng ajhâ'-ghâjhâ' karowan neng-enneng, dhâbuna kè musannif. Fakun, maka bâdâ'â sampèyan, shamitan, panèka orèng sè neng-enneng, taslam, maka salamet sampèyan. Wa in qulta, bân lamonna ngoca' sampèyan, jadi terpaksa abânta, fa'dili, maka adilla sampèyan. Walas sumtu khairun min kalamin mumazijin. Fakun shamitan taslam wa in qulta fa'dili. Wa la taku fi janbil akhilla'i mufrita. Wa la taku, bân jhâ' bâdâ sampèyan, fi janbil akhilla'i, è seddhi'na bânnya'-bânnya' kakasè. Mufriton, panèka sè ènthèng. Nèng èdhi kakasèna kaulâ bân sampèyan, jhâ' dhâddhi orèng ènthèng kaulâ bân sampèyan. Tetep harus dijaga yang namanya lisan. Tako'-tako' kakasèna kaulâ bân sampèyan sakè' gara-gara tabâlâccarra lèsan kaulâ bân sampèyan, mon ta' bisa ajâgâ. Wa in kunta, bân sanajjân bâdâ sampèyan, abghadta, panèka bâji' sampèyan, al-baghidha, dâ' ka orèng sè èkabâji'i, fajmili, maka mabhâghussa sampèyan. Meskipun sampèyan bâji' dâ' ka orèng ghânèka, orèng ghânèka cè' sarana ka sampèyan, maka tetep muwah kita, wajah kita harus baik, harus bhâghus dâ' ka orèng sè èkabâji'i bân abâ'. Anapa polana? Fa innaka la tadri mata anta mubghidun habibaka au tahwa baghidaka fa'dili. Fa innaka, maka saongghuna sampèyan, la tadri, panèka ta' onèng sampèyan, mata anta, è bilâ dhinèng sampèyan, mubghidun, panèka orèng sè bâji'. Sampèyan kodhu bhâghus dâ' ka orèng sè bâji' ka sampèyan. Anapa polana ma' kodhu bhâghus? Karna sampèyan padâ ta' onèng. Sampèyan nèka jhughân bhâkal èkabâji'i bân orèng laèn. Sampèyan jhughân bhâkal bâji' dâ' ka orèng laèn. Sampèyan juga akan benci kepada orang lain. Mubghidun habibaka, dâ' ka kakasèna sampèyan. Anapa abâ' ma' kodhu bhâghus dâ' ka orèng sè bâji' ka abâ'? Karna abâ' padâ ta' onèng kèya. Tako'-tako' abâ' jhughân bâji' kèya ka orèng laèn. Sanèka lho, Ca. Oke, orèng ghânèka bâji' ka abâ', ta' senneng ka abâ', peggel ka abâ'. Maka abâ' tetep kodhu bhâghus. Karna napa? Abâ' ta' tao, satu ketika tako' abâli' posisina. Mangkana bumi ini berputar kok. Satu waktu sekarang dia yang disanjung, tako'-tako' satu waktu juga dia yang akan dijerengepkan. Si jerengepkan ini. Bahasa dimma jadi. Mangkèn orèng ghânèka sè bâji' ka abâ', tako' satu waktu abâli', abâ' sè bâji' ka ghânèka, Mas. Mangkana nèka, "Fa innaka la tadri mata anta mubghidun habibaka au tahwa," otabâ senneng sampèyan, "baghidaka," dâ' sè èkabâji'i sampèyan. Kita kan tidak tahu orang itu benci kepada kita hari ini, sekarang, waktu ini. Tapi besok kita tidak tahu apakah kita yang akan membenci orang tersebut. Bumi berputar, ghi, sanèka. Mangkana ta' ngrasa ara ka orèng. Tako' satu ketika, mbiyan ompamana, ghi, mbiyan ompamana cè' sarana ka orèng ghânèka. Tako' satu ketika kita butuh kepada orang tersebut. Mangkana nèka can kè musannif, "Fa innaka la tadri mata anta mubghidun habibaka au tahwa baghidaka fa'qili." Satu ketika, pas abâ' sè senneng ka orèng sè bâji' ka abâ'. Mangkana jhâ' ra-sara, ko. Tako' mè' tabâli'. Makè bâji' ka orèng jhâ' ra-sara, tako' pas tabâli'. Bisa-bisa benci jadi cinta, dan bisa-bisa cinta jadi benci. Begitu, fa'qili, maka bijaksana sampèyan. Maka bersikaplah bijaksana, artinya kita benci dengan seseorang, jangan terlalu sara. Kita senang juga kepada orang lain, jhâ' ra-sara kèya. Tako' tabâli' di-budina. Karena kaulâ bân sampèyan ta' onèng hal apa, waktu kapan kita ke depannya bagaimana, kita tidak tahu. Pènter kèya kè musannif nèka, ghi. Yâ, mon ta' pènter, ta' kèra dhâddhi ngarang kètab. Mangkana ta' èbâghi bân kè musannif, jhâ' patè ra-sara makè bâji'â ka orèng, tako' tabâli'. Di-budina pas orèng ghânèka sè bâji' ka abâ'. Makè senneng ka orèng, ghi, jhâ' ra-sara senneng ka orèng, tako' di-budina. Tako' di-budina. Orèng ghânèka sè senneng ka abâ', abâ' ta' senneng la bâji'. Dhâddhi padâ ta' tao, ca'na. Alik-bâlik ka bâkto nèka ta' tao kaulâ bân sampèyan. Yâ ghânèka pon. Mangkana, Kèyaè Toman nerrangaghi sabbhân neng istighosah. Mon enga' mbiyan. Makè senneng, mon orèng senneng, makè atèngka ajhubâ', pagghun cocok ka orèng. Kèng mon ta' senneng, makè atèngka bhâghus, pagghun tadâ' parhatèyanna dâri orèng. Pagghun tadâ' lè-ollèna napa, karna pon kadhung bâji'. Tapè, makè bâji', dhâbuna kè musannif samangkèn, jhâ' ra-sara, bâji' ghânèka tako' abâli' dhâddhi cinta. Dhâddhi makè senneng jhâ' ra-sara, tako'-tako' senneng ghânèka abâli' dhâddhi bâji'. Wa qala ba'dul hukama'i fi subti 7000. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kaulâ palèng ta' senneng mon ngajhi syi'ran. Ruwet. Karowan ngajhi biyasa. Kèng bâdâ la teppa' lèbât, jhâ' ta' èbâca. Mon syi'ran nèka ruwet. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an takuna al-khutbatu balighatan. Wa an takuna bân kodhu bâdâ al-khutbatu ponapa khutbah balighatan panèka oca' sè ghâmpang èkangartè. Dhâbu sè ghâmpang èfahamè. È ka'anto ghayah minal fasohah. Artèna, kalau memberikan khutbah, berkhutbahlah dengan dhâbu sè mudah dimengerti. Oca' bhâghus sè ghâmpang èkangartè. Nèka sè koca' balighah. Kan pas sè koca' muballigh. Orèng sè abhânta, orèng sè adhâbu, orèng sè apidato èkoca' muballigh. Karna napa sè èpadâpa' nèka nyamana balighah, oca' sè bhâghus, sè ghâmpang èkangartè, nèka balighah nyamana. Ghayah minal fasohah. Artèna balighah. Anapa polana ma' kodhu akhotbah oca' bhâghus sè ghâmpang èkangartè? Li'annal mubtadzilata, karna saongghuna èna, ar-raqiqata, sè angèl, angèl ma'nana, la tu'tsiru, panèka ta' alabâddhi ponapa khutbah, ya'ni mubtadzilah ghânèka, khutbah sè ta' èkangartè, oca' sè jelimet, sè ruwet, sè èkoca' ar-raqiqah nèka jâ. Fil qulubi, è dâlem atè. Anapa mon akhotbah ma' èsoro ngangghuy dhâbu sè ghâmpang èkangartè, sè mudah, sè bhâghus, sè ghâmpang èkangartè? Karna mon akhotbah kalabân oca' sè jelimet, maka ta' kèra membekas di hati. Sè èkoca' la tu'tsiru fil qulubi. Mon apidato, apidato bahasa sè ghâmpang mudah dimengerti. È dâlem khutbah dâ. Pakailah bahasa yang mudah dimengerti. Karena ketika bahasa itu sulit dimengerti, maka tidak akan pernah membekas di hati. Ta' cekka' è pèkkèr orèng maksudnya. Mafhumatan, balighatan, mafhumatan, tor sè èfahamin. Jadi khutbah yang dipahami. Kalau sekiranya khutbah itu tidak dipahami, jangan dikeluarkan khutbahnya. Nah, la bahasa-bahasa sè èfahamin. Faham likullin nasi, èkaandi' sabbhân-sabbhân manossa. Li'annal gharibata, karna saongghuna asing, manca, al-wahsyiyata, sè ceppet èlang, wahsyiyah, la yantafi'u, panèka ta' bhâkal amanfaat, biha, kalabân gharibah, aktsaruhum, pasèra lebbi bânnya'na nas. Mon justru ngangghuy bahasa-bahasa yang ruwet, maka ta' bhâkal manfaat ka manossa sè bâdâ, ka jamaah Jumat sè bâdâ. Pakailah bahasa yang dipahami. Mon ta' ngangghuy bahasa sè èpahamin, ya nga'-lenga'an karo jamaah Jum'atta. Sholat Jumat, ngimami Jumat, akhotib Jumat, kagolongan orèng dhisa, pas ngangghuy bahasa populer. Sè bânnya' si, si, sin, ro. Bahasa populer kan bânnya' sin. Apa intimidasi, isolasi, terasi. Ya, ghâllu rè conto. Ya, ta' maso' ka orèng. Mangkana can ghulâ, kadhâng ghulâ kèr-mèkkèr ghulâ, rogi ngonjhâng u-jhâu, tapè adâ' la ollèna èlmo sè èkaollè tadâ', ghun karo coma ollè lebur. Rogi, rogi. Kèng bânnè kèng terro mapaju abâ', enḍâ'. Rogi. Makè ghulâ kamma biyan, conto ghulâ. Ghulâ mon acara haul lakè Fadil, ghulâ ngonjhâng orèng sè atèna nyambhung ka kèyaè. Sè sakèrana abu-dhâbu nèka cekka' è atèna orèng. Engko' ra ghun karo nyarè viral, ngonjhâng sè kèyaè viral-viral. Engko' lenten, ta' butuh viral, tapi saya butuhnya èlmo sè èpadâpa' cekka' ka atè bân ka pèkkèr. Nah, nèka sè penting sajjhâna. Katèmbhâng abâ' ngonjhâng kèyaè viral ompamana, tapè ta' cekka' è pèkkèra atèna alumni bân orèng-orèng sè hadir, ya haul, rogi. Karena mafhumatan, qasiratan, tor pandâ'. Singkat, jhâ' jhâng-lanjhâng. Mon akhotbah, ya mon akhotbah teger molaè salat Jumat, akhotbah ompamana sampè' pokol 2, bujâr kabbhi jamaah Jumat. Jangan terlalu panjang dan lama-lama kalau berkhotbah. Nèka padâ èdhâbuwâghi kanto qasiratan. Yakni, ngarebbhâghi pasèra kèyaè musannif, mutawassithatan, dâ' ka nga-tengnga, bainat thawilati, è antarana lanjhâng, wal qasirati, bân pandâ', lil itba'i, karena anot Kanjeng Nabi. Artèna, khutbana jangan terlalu panjang, juga jangan terlalu pendek. Biasa-biasa saja, nga'-tengnga'an. Karena sè nyaman itu adalah yang sedang-sedang saja. Ongghuwân wajib. Pa-napa nèka sedheng-sedheng bhâi. Rawahu, nyarèta'aghi dâ' ka qaul, Muslimun, pasèra Imam Muslim. Kadhâbuna Kanjeng Nabi ghânèka, bânnè ca'na ghulâ bân sampèyan, bânnè paratorna ghulâ bân sampèyan, tapè paratorna Kanjeng Nabi. Mon akhotbah, jhâ' jhâng-lanjhâng, ya jhâ' kat-singkat pasara ghâllu, sabiyasa saja. Cukup sekitar 10 menit, cukup. Wala yu'ariduhu, bân ta' ngalawanin, ta' alabân dâ' ka hadzal khabar, dâ' ka qaul, khabaruhu, ponapa khabarra iyâ Muslim. Aidan halè polè. Artinya, wala yu'ariduhu khabaruhu al-musharrahu, sè èsorèyaghi, sè èsorèha'aghi, dari masoreh, yang disorehkan. Khabaruhu al-musharrahu bil amri, kalabân parènta, bi qasriha, kalabân mapandhâ' khutbah. Dipakonan dâri Rasulullah, jhâ' jhâng-lanjhâng khotbana maksudda. Karena qaul dhâbu ghânèka èsorèyaghi, soreh, disorehkan. Wa bi italatis sholati, bân kalabân alanjhângaghi sholat. Artèna bi qasriha wa bi italatis sholati. Artèna mapandhâ' khotbah bân malanjhâng bhâjâng. Wa bi anna dzalika, bân kalabân saongghuna ka'dissa'. Ka'dissa' bi qasriha wa bi italatis sholati alamatun, panèka tatengnger, alal fikhi, è ngatasè ngartè. Justru bhâjângnga dhâbuna Kanjeng Nabi èpabâk lanjhâng sakonè', khotbana jhâ' jhâng-lanjhâng. Nèka kaangghuy bâlâ'ân saran dâ' ka orèng sè akhotbah, tantona kor orèng sè akhotbah ghânèka orèng sè ngartè. Mon sè ta' ngartè, ghi ngala' karebbhâ dhibi' pon. Abit ghânèka. Padahal atoranna sè sabhendherra saongghuna nga' nèka. Li'annal qasra, karna saongghuna pandhâ', wat tula bân lanjhâng, minal umuri, panèka sabâgiyân dâri bânnya'-bânnya' parkara, an-nasabiyati, sè bhângsa mantessèn. Pandhâ' bân lanjhâng è dhâlem akhotbah, nèka nyongngo' kaadâ' jamaah Jum'at jâ. Mon kèrana jamaah Jum'atta ajemmor bhâko, jamaah Jum'atta nèka ajemmor padi, jamaah Jum'atta nèka ghi' entara ka sabâ namana sawi, maka jhâ' bit-abit, jhâ' jhâng-lanjhâng. Nèka sè èkoca' minal umurin nasabiyati, nyongngo' ghâllu, mantessèn ghâllu, sapa sè abhâjâng Jum'at. Ompamana na'-kana' pondhuk abhâjâng Jum'at, oh, na'-kana' pondhuk ta' buru kamma'a. Ajhât la khusus padâ bânnè Mekkah Madinah. Anapa ma' abit? Karna ta' kaburu kamma'a. Sombong sè alako, buru ta' enga' neng kanto. Jadi kan aja, nèka sè èkoca' alal fikhi. Mon dhi'-embiyan bâdâ etta'an. Mon bâdâ etta'an, ya. Bâdâ sè bâdâ etta'an. Mon ènggu la tadâ', pon. Alal fiqoti, bâdâ sè sanèka. Berarti artèna bânnè ngartè, pènter. Mon dhi'-embiyan tadâ' etta'an, alal fikhi, è ngatasè ngartè. Fal muradu, maka dhinèng sè èkarebbhâghi bi iqsariha kalabân mapandhâ' khutbah, iqsaruha panèka pandhâ'ân khutbah, anis sholati, dâri sholat. Sè èkoca' khutbah yang dipendekkan, artèna jhâ' jhâng-lanjhâng, jhâ' bit-abit, nèka lebbi pandhâ' tèmbhâng bhâjâng. Mon bhâjângnga 10 mennit, khutbana jhâ' sampè' lebbi dâri 10 mennit. Mon parlo korang dâri 10 mennit. Wa bi italatis sholati, bân kalabân lanjhângnga sholat. Italatuha panèka lanjhângnga khutbah. Alal khutbati, ing atasèn khutbah. Fa'ulima, maka èkaonèngè, anna sunnah qiraati Qaf, ponapa saongghuna sonnata maca sorat Qaf, fil ula, è dâlem raka'at sè partama, la yunafi, panèka ta' matadâ' ponapa sunnah qiraati Qaf, kaunal khutbati, dâ' kabâdâ'ânna khutbah, qashiratan, panèka pandâ'. Ompamana empèyan ngimamin sholat Jum'at ngangghuy sorat Qaf, bukan berarti empèyan pas malanjhâng, enḍâ'. Enḍâ'. Au mutawassithatan, otabâ pertengahan. Karena sonnat maca sorat Qaf è dâlem raka'at sè partama è dâlem sholat Jum'at, sonnat. Napa pas polana lanjhâng nè, pas ngoca' malanjhâng sholat, pas khutbana kodhu, enḍâ'. Jhâ' ngantè-atè nèka pon, jhâ' tek-kotek polè pon mon sholat ghânèka. Lah, mangkana ompamana sholat ampon lanjhâng, maka khutbana jhâ' jhâng-lanjhâng. Mon pas nang sholat ampon lanjhâng, sorat sè èbâca, pas khutbana lanjhâng kèya, orèng pas sengka sè abhâjângnga Jum'at. Abâssaghi pon, sengka sajân enjâ', ko ta' bhâjâng enjâ'. Arapa bit ghâllu? Wa ayya'tamada, bân kodhu ategghu'ân. Apèkoko. Al-khatibu, pasèra khatib, ala nahwi asa, ing atasèn ompamana tongket. Empèyan mon akhotbah, nyo'bul polè, la ngajhi kètab cerita dongèng. Oh, kalau ndak dongèng, ndak bisa dah. Dhâddhi empèyan kodhu ategghu'ân, orèng mon empèyan akhotbah, orèng khatib, orèng sè akhotbah, nèka kodhu ategghu'ân ing atasè tongket, ing atasè ompamana tongket, au saifin, otabâ peddhâng. Au qausin, otabâ jhâmparèng. Silakan, mau tegghu'ân apa bhâi empèyan. Yang penting enga' saompamana tongket sanèka ètegghu'. Biyasarihi, kalabân tanang kacèra khatib, lil itba'i, karna anot Kanjeng Nabi. Wa hikmatuhu, bân dhinèng hikmana i'tamada, yakni tegghu'ân, tegghu'ânna khatib dâ' ka tongket ghânèka. Anna hadzad dina, panèka saongghuna panèka aghâma, qama, panèka manjheng ponapa hadzad din, bissilahi, kalabân sanjhâta. Wa takunu yumnahu masyghulatan bil mimbari. Wallahu a'lam bissawab.